खिलाफत के बिना अपना नहीं कुछ भी गुजारा है, यही जुल्मात बहरोबर में एक अपना सहारा है, खिलाफत के बिना. Kontroversi kenabian bagian 2. Apabila sejarah menjadi saksi, segala fakta menjadi nyata, yang disembunyikan akan terbongkar akhirnya. Sejarah merupakan bahan utama yang tidak mungkin boleh dilupa. Apabila Hazrat Zaid bin Haritha radhiyallahu ta'ala anhu di atas ketentuan Allah SWT bernikah dengan Hazrat Zainab radhiyallahu ta'ala anha, maka bermulalah sebuah sejarah penting yang mana pernikahan tersebut berakhir dengan perceraian. Sebelum itu, Hazrat Zaid, seorang hamba yang merdeka, telah menjadi anak angkat kepada Rasulullah SAW. Dengan berpegang kepada adat resam serta budaya bangsa Arab pada masa itu, setiap anak angkat adalah sama haknya dengan anak kandung dari darah daging sendiri. Oleh itu tepatlah maknanya bahwa Hazrat Zaid yang dianggap sebagai anak angkat telah menjadi anak kandung kepada Rasulullah SAW, meskipun dia tidak pernah dilahirkan dari rahim istri yang sah, Rasulullah SAW, sehingga boleh diartikan bahwa Hazrat Zainab radhiyallahu ta'ala anha adalah anak menantu Rasulullah SAW. Inilah adat resab bangsa Arab yang tidak diredai Allah SWT. Apabila ketentuan takdir tidak dapat dielakkan, akhirnya rumah tangga Hazrat Zaid radhiyallahu ta'ala anhu dan Hazrat Zainab radhiyallahu ta'ala anha tiba ke penghujungnya. Kisah seterusnya turunlah perintah kepada Rasulullah SAW agar menikahi Hazrat Zainab radhiyallahu ta'ala anha, yang mana secara langsung melanggar adat resam yang sudah lama berakar umbi di kalangan bangsa Arab. Melanggar adat ini merupakan satu perbuatan keji dan hina yang wajar diambil kesempatan oleh para musuh untuk menjatuhkan maruah Rasulullah SAW lantaran menikahi bekas anak menantunya. Allah SWT yang maha bijaksana dan maha mengetahui bahwa di sebalik keruntuhan rumah tangga tersebut terselit satu pelajaran kepada bangsa Arab jahiliyah, bahwa anak angkat tidak akan pernah menjadi anak kandung. Hak kesamarataan di antara anak kandung dan anak angkat adalah sesuatu yang tidak dibenarkan di sisi Islam. Akhirnya terbatalah adat budaya yang tidak memberikan manfaat itu, walaupun Rasulullah SAW terpaksa menghadapi segala cercahan dari bangsanya sendiri. Rasulullah SAW dianggap melakukan kesalahan besar serta menggaibkan. Namun sebaliknya, Allah SWT yang maha bijaksana menolak tohmahan terhadap Rasulullah SAW dengan mengangkat setinggi-tingginya derajat Rasulullah SAW sebagai khataman nabiin, semulia-mulia nabi di antara para nabi. Ringkasnya, terdapat dua kesimpulan yang amat penting. Pertama, Rasulullah SAW tidak melakukan kesalahan apabila menikahi Hazrat Zainab radhiyallahu ta'ala anha. Kedua, anak angkat tetap saja tidak sama dengan anak kandung dari darah daging sendiri. Amatlah jauh menyimpang maksud khataman nabiin yang diketengahkan oleh para ulama berbanding sebab ayat tersebut diturunkan. Jika ianya diartikan sebagai penutup nabi-nabi, sama sekali tidak ada hubung kaitnya. Oleh itu amat jelas bahwa khataman nabiin bukan berarti penutup nabi-nabi. Arti yang amat tepat ialah semulia-mulia nabi dari antara nabi-nabi. Firman Allah SWT dalam surah Al-Ahzab 41, Muhammad itu sekali-kali bukanlah bapa dari seorang laki-laki di antara kamu, tetapi dia adalah Rasulullah dan khataman nabiin. Sumber rujukan dalam menilai dan menentukan sesuatu perkara, lebih-lebih lagi jika berkaitan dengan rukun iman, wajib diketahui bahwa Al-Quran
menduduki tempat yang pertama dari segala sumber. Sesuai dengan sifat mursal, sifat mengutus Allah Subhanahu wa taala yang terus berlangsung, maka ayat-ayat Al-Quran sama sekali tidak akan pernah menimbulkan perasaan was-was dalam hati orang-orang mukmin berkaitan dengan perlunya kehadiran seorang rasul apabila kondisi dunia menuntutnya. Amat banyak petunjuk diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran tentang kedatangan rasul pada bila-bila masa yang sesuai menurut pandangan Allah Subhanahu wa taala sehingga hari kiamat. Oleh itu, amat jahiliah seseorang yang menolak fakta sebenar yang dibuktikan oleh Al-Quran dalam konteks diutusnya Nabi dan Rasul hingga hari kiamat. Beberapa ayat Al-Quran berikut tidak dapat dinafikan kebenarannya. Surah Al-A'raf ayat 36. Wahai anak cucu Adam, jika datang kepada kamu rasul-rasul dari antara kamu yang akan menceritakan kepada kamu ayat-ayatku, maka barang siapa yang bertakwa dan memperbaiki diri, maka ia tidak akan merasa takut dan tidak akan berduka cita. Ayat ini membawa kabar suka tentang kedatangan rasul-rasul untuk memperbaiki umat manusia bukan sahaja di zaman Rasulullah SAW ataupun zaman sekarang, tetapi juga untuk umat manusia yang berada jauh di zaman akan datang hingga hari kiamat. Di antara perkara yang amat penting dalam ayat ini ialah seruan wahai anak cucu Adam. Adalah kesilapan besar apabila memahami seruan wahai anak cucu Adam semata-mata untuk mereka yang hidup di zaman Rasulullah SAW atau zaman sebelumnya saja, dengan menolak bahawa mereka yang hidup di zaman sekarang atau di zaman akan datang tidak boleh diseru sebagai wahai anak cucu Adam. Ayat ini menyuruh kepada semua umat manusia, anak cucu Adam hingga hari kiamat tentang peringatan kedatangan rasul-rasul. Kata jamak, plural, ramai rasul di masa akan datang untuk memperbaiki mereka. Dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui segala sesuatu yang termasuk sab nahu bahasa Arab menggunakan pendekatan yang pasti pada perkataan datang, iaitu Allah Subhanahu wa taala menambahkan huruf nun dengan tanda tasydid. Silsilah rujuk Al-Quran untuk melihat tanda tersebut. Dengan adanya tanda tasydid ini, Allah Subhanahu wa taala memberikan isyarat bahawa pengutusan rasul-rasulnya di masa-masa akan datang adalah satu kepastian, yakni pasti diutus. Surah Al-Hajj ayat 76. Allah memilih utusan-utusannya dari malaikat dan dari manusia. Perkataan yastufi dalam ayat ini ialah memilih yang dikategorikan dalam sabnahu bahasa Arab sebagai fi'il madhuri, yakni yang bermaksud perbuatan yang sedang dan akan terus dilakukan. Maknanya Allah Subhanahu wa taala sedang dan akan terus-menerus memilih serta mengutus rasul-rasulnya di masa akan datang hinggalah dunia kiamat. Ingatlah kitab suci Al-Quran adalah untuk seluruh umat manusia sepanjang zaman. Ayat ini juga akan ditujukan kepada umat-umat di masa akan datang, yaitu anak cucu atau keturunan Adam. Surah Al-Fatihah 7 hingga 8. Tunjukilah kami jalan yang lurus, yaitu jalan yang telah engkau tunjukkan kepada orang-orang yang telah engkau beri nikmat. Surah Al-Fatihah adalah intisari dari segala surah yang terkandung dalam Al-Quran. Ayat ini merupakan doa yang disusun serta diajar oleh Allah SWT sendiri dan diperintahkan oleh Allah SWT untuk dipanjatkan kepadanya oleh seluruh umat Islam pada tiap-tiap rakaat solat, yang mana tidak kurang diucapkan sebanyak 30 kali dalam sehari semalam. Doa-doa yang dipanjatkan pada Allah SWT ada yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, ada yang disusun sendiri oleh orang yang berdoa, dan ada pula doa yang disusun serta diajarkan oleh Allah SWT sendiri. Jika doa tersebut datangnya daripada Allah SWT, sudah tentu dan pasti dikabulkannya, kerana mustahil Allah SWT memerintahkan sejenis doa yang dipanjatkan tetapi tidak dimakbulkannya. Berdasarkan pada surah Al-Fatihah 7 hingga 8,
Allah Subhanahu wa taala memerintahkan umat Islam agar meminta kepadanya supaya nikmat-nikmat yang pernah diberikan kepada umat terdahulu, khasnya umat Israel, diberikan pula kepada umat Islam. Adapun nikmat yang pernah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat Israel ialah nikmat kenabian dan kerajaan seperti mana dijelaskan dalam surah Al-Maidah ayat 21. Dan ketika Musa berkata kepada kaumnya, "Wahai kaumku, ingatlah kamu kepada nikmat Allah yang telah diberikan kepadamu, yaitu waktu Dia menjadikan di antara kamu nabi-nabi dan raja-raja." Oleh yang demikian, surah Al-Fatihah 7 hingga 8 dengan tegas menjelaskan bahawa umat Islam pasti akan menerima kedua-dua jenis nikmat tersebut. Bagi nikmat kedua, sudah sempurna kerana di kalangan umat Islam telah ramai yang menjadi raja. Demikian jugalah nikmat pertama pasti diberikan, sebab ini merupakan janji Allah SWT melalui doa yang diajarkannya dan diperintahkannya untuk dipanjatkan kepadanya. Dalam surah Al-Imran 111, Allah SWT berfirman, "Kamu, umat Islam, adalah umat yang terbaik yang pernah dilahirkan untuk keselamatan umat manusia. Sekiranya dalam umat-umat lain yang tidak pernah menerima gelaran umat terbaik, tetapi diutus ramai Nabi di kalangan mereka, apakah boleh diterima oleh akal bahawa umat Islam yang mendapat gelaran sebegitu tidak diutus seorang Nabi pun sesudah Rasulullah SAW? Dalam surah An-Nisa ayat 70, barang siapa yang menurut perintah Allah dan Rasul Muhammad SAW, mereka akan termasuk golongan orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah, yaitu nabi-nabi, orang-orang siddiq, orang-orang syahid, dan orang-orang saleh. Apakah seluruh umat Islam sudah tidak ada lagi dari kalangan mereka yang mampu menurut dan menataati perintah Allah dan Rasulnya? Jika di kalangan umat Islam hingga saat ini masih ada yang bertaraf orang saleh dan syahid, sudah tentu pula masih ada umat Islam berpangkat siddiq. Jika pangkat saleh, syahid dan siddiq tetap diberikan kepada umat Islam yang taat pada perintah Allah dan Rasulnya, adalah satu kesilapan besar jika umat Islam menolak nikmat kenabian yang dijanjikan oleh Allah SWT. Kerana dalam ayat ini terdapat 4 nikmat yang dirangkum satu kali dan ianya tidak boleh dipisah-pisahkan. Keempat-empat nikmat tersebut adalah dalam satu ayat, dan umat Islam yang memenuhi syarat yang ditetapkan Allah SWT pasti diberikan sekurang-kurangnya satu daripada nikmat yang dimaksudkan. Jika umat Islam tidak yakin dengan doa untuk meminta dianugerahkan 4 jenis nikmat tersebut, maka adalah artinya membaca surah Al-Fatihah setiap kali mendirikan solat. Lain yang diucapkan, lain pula yang difahami, dan lain pula yang dikehendaki. Sempurnakah solat seorang Muslim seperti itu? Menolak utusan Allah SWT bermakna memusuhi Allah dan Rasulnya. Jika demikian, maka cacatlah rukun iman seseorang Muslim. Umat Islam yang menolak kedatangan Isa Al-Masih dan umat Rasulullah SAW sebagai Imam Mahdi bakal mengundang kerugian serta kemurkaan Allah SWT. Ada ulama menafsirkan perkataan ma yang terkandung dalam surah An-Nisa 70 sebagai beserta atau bersama-sama. Ini bermakna surah An-Nisa 70 bermaksud barang siapa menurut perintah Allah dan Rasul Muhammad SAW, mereka akan bersama-sama dengan orang yang diberi nikmat oleh Allah, yaitu nabi-nabi, orang-orang siddiq, orang-orang syahid, dan orang-orang saleh. Tafsir seperti ini tidak tepat, kerana seluruh ayat merangkumi nabi-nabi, orang-orang siddiq, orang-orang syahid, dan orang-orang saleh adalah tidak boleh diterima oleh akal jika umat Islam di masa Rasulullah SAW dan akan datang tidak boleh menjadi golongan yang orang-orang siddiq, orang-orang syahid, dan orang-orang saleh. Sebaliknya hanya beserta atau bersama-sama saja. Apakah di masa Rasulullah SAW atau di masa akan datang tidak ada lagi umat Islam yang menjadi orang-orang siddiq, orang-orang syahid, dan orang-orang saleh? Jika di kalangan umat Islam masih ada yang menjadi orang-orang siddiq, orang-orang syahid, dan orang-orang saleh, maka sesuai dengan makna keseluruhan ayat, dengan izin Allah SWT, di kalangan umat Islam juga akan ada yang menjadi nabi selari dengan surah Al-Fatihah 7 hingga 8, surah Al-Hajj ayat 76, dan surah Al-Araf ayat 36.
Sehubungan dengan surah An-Nisa 70, sebagaimana renungan, Alama Abu Hayyan berkata, dan jika perkataan menabiin dari nabi-nabi dihubungkan dengan perkataan waman yutillahu wa rasulah, dan barang siapa mengikuti Allah dan Rasul, maka perkataan wanan nabiyin itu adalah tafsir penjelasan dari kalimat waman yutillaha, dan barang siapa mengikuti Allah, maka dengan susunan seperti ini sudah pasti akan ada nabi-nabi pada masa Rasul atau sesudah beliau yang akan mengikuti beliau. Bahrul Muhit jilid yang ketiga halaman 247. Penjelasan ini selari dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala untuk mengutus seorang rasul dari kalangan umat Islam di akhir zaman yang digelar sebagai Isa Al-Masih dan Imam Mahdi. Akhir daripada bahagian 2. Meljuan Hajirin Mei 2017. जमात मुझे कुछ कह